Anak, tapos ka na ba kumain? Opo mama, tapos na po. Tara na po mama. Teka lang anak, iti-take out natin to. Sayang eh. Waiter, pahing ang lagayan, iti-take out ko to. Ma'am, eto na po yung lagayan nyo para sa take out. Thank you. Sayang eh. Sayang, iuwi natin to. Ito din, iuwi natin. Sayang eh. Pati ito, kasama sa binayaran to eh. Sayang, iuwi na din. Pati to, sayang din to. Iuwi na din to. Kasama sa binayaran eh. Hala mama, ano yung ginagawa nyo? Ano ka ba naman anak? Sayang, kasama sa binayaran yan. Kaya iuwi natin lahat, pati to. Mama, nakakahiya kayo. Ano ba yung ginagawa nyo? Eh, alam mo naman, bawal magsayang. Iuwi natin to. Kasama sa binayaran yan. Pati to, oh. Sayang eh. Take out lahat yan. Ma'am, nakalimutan nyo po pala bayaran yung bill nyo. Ito po, oh. Ito ba yung bill? Akin na rin to. I-take out ko na rin to. Sayang eh. Tara na anak, umuwi na tayo. Naku, patay. Ano ba yung ginagawa nyo, mama?